Dyma ni te un o'n i lawr yn fanna i'r cefn i gael ei ferniadu a da chi'n ymuno ni yng nghanol cymal Rhagbrofion yr adran ganolradd rwan. Mae bob peth yn cynyddu, y dwysedd, y cystadlu, y cyflymdra, bob peth yn mynd yn gynt yma'n hyn rwan ac Ryan Powell oedd hwnna welson ni gynta. Yn rhoi'r oen i lawr, mae yna 4 oen yn Gorlan yn disgwyl i'w Cneifio. Yn anffodus, mae'r criw o Gogledd Iwerddon wedi methu cyrraedd o Iwerddon. Mae'n drwy gwneud Ciaran Lawless ag Adam Cilin ar 2 ag ar 6. Felly ar 3 mae gennym ni Teifion Morgan, Owen Lloyd Jones ar 4 a Molly Gittings wedyn ar 5. Dyna ti y line-up ar gyfer y gystadleuaeth y cymal yma ac mae'n mynd y dda iawn yma. A mae yna dipyn o hanes. O'n i'n clywed yr enw Ryan Powell yma ar stondin 1 a da ni'n cael golwg ar ymwneud gwneud y stodiau hirion yma fan hyn rwan. A dwi ddim yn gwybod ydi o yn perthyn i'r un Powell ac nôl y 1975 gododd y shed gyntaf ar gyfer y Cneifio yma yn y sioe fawr. 10 o ffermwyr wedi bod yn ystyried pan bod nhw'n dal i Cneifio mewn pabell, felly penderfynu codi shed 100 o bunnau a dyna ddechrau ar y traddodiad sydd erbyn hyn yn creu spectacl anferth yma yn y sioe fawr. Newedig ar y dîm Mawrth fel hyn a'r dydd Mercher. Mae'n eitha llawn yma yn y gynulleidfa yn barod. Ryan Powell oedd hwnna. Wedyn golwg y fan hyn rwan ar Teifion Morgan. Just cadw chydig bach o git cyfanag yn y ddafod. Wyn, mae'n ddrwg gennym rhaid fi fod y fanwl gywir y fan hyn. Wyn maen nhw'n gneifio fan hyn, mae'r rhain wedi cael ei cneifio o'r blaen, a dyna'r gwahaniaeth. Mae Defed wedi cynefino a cael ei cneifio yn flynyddol, ond mae'r wyn yma yn cael ei cneifio am y tro cyntaf. Rhain wedi cael ei geni felly mis Mawrth eleni. Felly, mae'n brofiad newydd iddyn nhw. Dydy o ddim yn brofiad newydd i'r cystadleuwyr yma, mae'r rhain yn hen lawiau. Rhain ydy'r bobl ifanc sydd yn mynd o gwmpas o wlad yn cneifio Defed o ddydd i ddydd yn gwneud yn siŵr fod y Defed i gyd yn iach. Mae rhaid cael y gwlan a'i ffwrdd o ran i iechyd nhw. Da ni cael golwg fan hyn ar cneifiwr rhwydd iawn Owen Lloyd Jones fan hyn ar stondin y rhif 4. Mae hwnna fo ar gyfer i oen diwetha. Ac wedyn golwg lawr y rhes rwan. Ddim mae 4 oen allan gan bawb erbyn hyn. Cynnwys Molly Gittings fanna yn y pen draw. Ni gael golwg fan ylach ar y trawiadau diwetha. Ai, hwn Teifion Morgan neu Owen Lloyd Jones. Teifion Morgan yn mynd ar y stodiau hirion, ond Ryan Powell ar stondin 1 rwan yn mynd lawr y trawiadau diwetha. Cael ychydig bach o drafferth setlo'r oen y fanau, ond mae o yn gyfarwydd. A hynny dwi'n siŵr ac yn gallu rheoli yn dda. Defnyddio'r dwylo a'r coesau i sefydlogi'r oen ac wedyn ychydig bach o trawiadau fydd o'n troi wedyn i bwyso'r botwm coch. Ryan Powell yn mynd â hi o ran cyflymdra yn y cymal yna. Dyma ni felly cyfle i gael golwg ar gymal Rhagbrofion yr adran ganolradd. Ar 1 mae Ellis Jones, ar stondin 2 Bedwyr Griffith, ar 3 Rhys Lewis, Kai Jones o Hafod yr Esgob ar 4, ar 5 Harry Owen, a wedyn yn y pen draw na fanna mae Morgan Jones. Felly dyna'r line-up i chi a maen nhw'n gneifwyr o safon y fan hyn. Mae werth i gweld nhw wrth i ydyn gwir. Mae'r wyn yma yn arbennig, maen nhw'n llond i crwyn, felly mae'n rhwydd iawn iddyn nhw gael eu cneifio, ond dyn nhw wedi cael eu cneifio o blaen, cofiwch. Neu, felly maen nhw'n bethau eitha bywiog, a mi allwn ni weld ambell un yn cael cic o aneswythyd, ond mae'r bechgyn mewn symud ymlaen o un trawyd i'r llall digon cyflym fel bod y ddafad ddim yn aros yn llonydd yn rhy hir, os o'n i'n tybio. Ddiddorol iawn, y golwg yn y canol y fan hyn rwan ar pwy sydd gennym ni fanna'n camu drosodd ar rhif 4 mae Kai Jones yn gwneud y stodiau hirion na fanna, yn edrych yn gartrefol iawn o ran i arddull yn dydi, yr oen dan reolaeth llwyr fanna'n gyfforddus. Dwi'n dipyn o waith dod yn fanwl rownd yr ysgwydd ola na cyn mynd lawr i'r trawiadau hir tuag at y gymffon. Golwg ehangach rwan a tysa ni'n gweld Gwynaf yn dod allan o'r gorlan na. Gethin Lewis ydy hwnna, ac dyma ni olwg man lylach ar y mowelwch chi. Gethin Lewis yn gymar corlan i Lewis arall, Rhys Lewis o'r rhaeadr y fanna. Felly, dychmygwch y ffasiwn beth cael torwr y record Brydeinig yn gweini i chi yn darparu'r wyn yma. Hollol wych. A mae o rhyw deimlad yma yn y ganolfan Cneifio Meirion, yn y shed yma, o un teulu mawr, pawb yn edrych ar ôl ei gilydd, y rhai mwyaf profiadol yn meithrin y rhai iau yn cynorthwyo nhw efo'r hogyn a gwneud y siŵr bod ei offer nhw'n gywir yn finiog ac yn ei lle.
Dwi'n gwybod, lle'n gweud cyfleu pa mor gartrefol o gynnes ydy bob peth yma. Sut mae pawb yn gwylio ar ôl I gilydd rhywsyd. 6 allan a Morgan Jones am oen diwetha rwan. Felly mae 4 allan ar hyd yr hes y fan hyn. Mae'n agos iawn. Mae Kai Jones yn cael hwyl ddarni. Mae o'r ystydio hirion erbyn hyn. Ydy wir bos I ar y blaen o ran cyflymdra o Harry Owen. Ie wir. Kai Jones yn troi ar gyfer yr ochr ddetha yma rwan. Yr ochr gyflog fel da ni'n galw o. Wedyn ychydig bach o drawiadau, ychydig yn gul yn fanna. Neu siw bod y lan o dan y gesel na. Wedyn yr holl ffordd efo'r ail un na lawr y goes. Na ni wrio ychydig bach o ail dorri fanna. Wedyn oen ychydig bach yn anesmwydd, ond mae o'n gwybod sut I setlo hi i'r dim. Ychydig bach o dacluso. Lawr a hi, bwtwm coch. Llongyfarchiadau mawr, Kai Jones. Croeso ato ni a golwg o fan hyn ar grefft y ferch o Zeland Newydd, Sonia Fagan. Un o deulu mawr Fagan, dwi'n credu bod David Fagan, yr pencampwr byd, dirifedi o weithiau yn ewyrth iddi hi a mae'n cael hwyl dda iawn ar ei Cneifio'n gyflym dros ben a mae wedi bod yn llwyddiannus yn y Cneifio cyflym yma yn y sioe fawr hefyd. So hi sy'n ar 4 wedyn I droi'n ôl ar 1 mae Toby Lagan Mynta'n dod o Zeland Newydd hefyd ar 2 Sam Moir Grace Zeland Newydd eto Rory Harrigan Zeland Newydd Sonia Fagan Zeland Newydd a Thomas Marion Jones yn Cymro ar 5 ac Ifan Rhagbrofion yr adnabyddus Ifan Rhagbrofion o Geredigion ynta ar 6 felly dyna'r line-up yn fanna ac Toby Lagan ydy hwn yr holl ffordd o Zeland Newydd yn agor y bol ar gyfer y trydydd oen golwg yr pen arall rwan ar Ifan Rhagbrofion a Thomas Marion Jones yn un o deulu Hendred Dolwydd Elan wedi ennill ddoe fel y ffarmwr ifanc gorau fel gwellleifia a rwan mae o wrthi efo'r peiriad felly aml sgiliau yn sicr yn cael ei arddangos ganddo fo fanna ac wrth gwrs mae Daid o Gwynros Jones hefyd wedi bod yn cystadlu ddoe ar y gwellleifia hefyd felly gwych o beth bod yna olyniaeth yn fanna mae hwnna'n un o'r peth pwysica sydd gennon ni yma y genedlaeth nesaf ar edrych ni edrych ar ei holen nhw a dyma chi ferch ifanc lwyddiannus dros ben y fan hyn yn Cneifio'n eithriadol o daclus yr oen a ddim cweit yn hapus ond mae hi'n gallu rheoli o wedi cael digon o brofiad o Cneifio felly hi yn gorffen y trydydd oen yn daclus iawn yn fanna lawr y llethyr a fo Cymar Corlan yn dal yr oen yn barod yna gyd maen nhw'n cael wneud dim mwy na hynny allan a fo wedyn ganddi hi a golwg rwan ar Sam Moir Grace a Toby Lagan yr ddau yna o Zeland Newydd wedyn yr oen gan Rory Harrigan ychydig bach yn afreolus ddim yn siŵr iawn lle oedd y llethyr yna ynta mewn ar gyfer yr oen nesaf rwan Cneifio cyflym iawn y fan hyn rwan gan Toby Lagan ar ei drydydd oen chydig bach o drawiadau I orffen yr ochr dalyn a ganddo fo yn y cefndir wedyn ni weld I gymar o Zeland Newydd Sam Moir Grace yn tacluso cyn gorffen yr ochr yna chydig bach ar ei holi mae Sam felly ond pen arall y byd wedyn ar y ochr arall y llwyfan mae Thomas Marion Jones ac Ifan Rhagbrofion yn gorffen gyda gilydd o cic y fanna a wedyn nôl â ni rwan I gael golwg ar yr oen yna yn mynd I lawr gan Sam Moir Grace un ar ôl yn y gorlan ganddo fo Rhyd peth y fanna, un ar ôl yn y gorlan gan Thomas Marion Jones. Pwy sy'n mynd I fynd â hi, tybed. Mae'n mynd I fod yn agos rwan, mae Cneifio wedi, fel sy'n wedi cyflymu fel mae'r cymalau yma wedi mynd ymlaen yn yr adran ganolradd, da ni'n sbio arno fo rwan. Bydd rhain eisiau mynd I rown gynderfynol eto, felly maen nhw'n edrych ymlaen I fynd I rown derfynol nes ymlaen yn prynhawn yma. Ac wrth gwrs, bob tro da chi'n ennill yn fan hyn, da chi'n symud I fyny mi fydd rhain y flwyddyn nesaf yn yr adran hun ac wedyn ragored pob gwlad ond Rory Harrigan yn fan hyn beth bynnag sydd y gyntaf ychydig bach ar ei hôl mae Sonia Fagan fawr I ddewis rhwng y ddau nawr Zeland Newydd sy'n dangos y ffordd yn fan hyn yn yr adran ganolradd Croeso ato ni a golwg o fan hyn ar grefft y ferch o Zeland Newydd Sonia Fagan un o deulu mawr Fagan dwi'n credu bod David Fagan yr pencampwr byd
dirifedu o weithiau yn ewyrth iddi hi a mae'n cael hwyl dda iawn ar ei Cneifio'n gyflym dros ben a mae wedi bod yn llwyddiannus yn y Cneifio cyflym yma yn y sioe fawr hefyd a so hi sy'n ar 4 wedyn ni droi'n ôl ar 1 mae Toby Lagan Mynta'n dod o Zeland Newydd hefyd ar 2 Sam Moir Grace Zeland Newydd eto Rory Harrigan Zeland Newydd Sonia Fagan Zeland Newydd a Thomas Mawrth Jones yn Cymro ar 5 ag Ifan Rhagbrofion yr adnabyddus Ifan Rhagbrofion o Geredigion ynta ar 6 felly dyna'r line-up yn fanna ac Toby Lagan ydy hwn yr holl ffordd o Zeland Newydd yn agor y bol ar gyfer y trydydd oen golwg yr pen arall rwan ar Ifan Rhagbrofion a Thomas Mawrth Jones yn un o deulu hendred dolwydd Elan wedi ennill ddoe fel y ffarmwr ifanc goraf y gwellifia a rwan mae o wrthi efo'r peiriad felly aml sgiliau yn sicr yn cael ei arddangos ganddo fo fanna ac wrth gwrs mae Daid o Gwynros Jones hefyd wedi bod yn cystadlu ddoe ar y gwellifia hefyd felly gwych o beth bod yna olyniaeth yn fanna mae hwnna'n un o'r peth pwysica sydd gennon ni yma y genhedlaeth nesaf ar edrych ni edrych ar ei holen nhw a dyma chi ferch ifanc llwyddiannus dros ben y fan hyn yn Cneifio'n eithriadol o daclus yr oen a ddim cweit yn hapus ond mae hi'n gallu rheoli o wedi cael digon o brofiad o Cneifio felly hi yn gorffen y trydydd oen yn daclus iawn yn fanna lawr y llethyr a fo Cymar Corlan yn dal yr oen yn barod yna gyd maen nhw'n cael wneud dim mwy na hynny allan a fo wedyn ganddi hi a golwg rwan ar Sam Moir Grace a Toby Lagan yr ddau yna o Zeland Newydd wedyn yr oen gan Rory Harrigan ychydig bach yn afreolus ddim yn siŵr iawn lle oedd y llethyr yna ynta mewn ar gyfer yr oen nesaf rwan Cneifio cyflym iawn y fan hyn rwan gan Toby Lagan ar ei drydydd oen chydig bach o drawiadau i orffen yr ochr dalyn ac ynddo fo yn y cefndir wedyn ni weld i gymar o Zeland Newydd Sam Moir Grace yn tacluso cyn gorffen yr ochr yna chydig bach ar ei holi mae Sam felly ond pen arall y byd wedyn ar y ochr arall y llwyfan mae Thomas Mawrth Jones ag Ifan Rhagbrofion yn gorffen gyda gilydd o cic y fanna a wedyn nôl â ni rwan i gael golwg ar yr oen yna yn mynd i lawr gan Sam Moir Grace un ar ôl yn y gorlan ganddo fo yr un peth y fanna un ar ôl yn y gorlan gan Thomas Mawrth Jones pwy sy'n mynd i fynd â hi tybed mae'n mynd i fod yn agos rwan mae Cneifio wedi cyflymu fel mae'r cymalau yma wedi mynd ymlaen yn yr adran ganolradd a ni'n sbio arno fo rwan bydd rhain eisiau mynd i rown gynderfynol eto felly maen nhw'n edrych ymlaen i fynd i rown derfynol nes ymlaen yn prynhawn yma ac wrth gwrs bob tro da chi'n ennill yn fan hyn da chi'n symud i fyny mi fydd rhain y flwyddyn nesaf yn yr adran hun ac wedyn ragored pob gwlad ond Rory Harrigan yn fan hyn beth bynnag sydd y gyntaf ychydig bach ar ei hôl mae Sonia Fagan fawr i ddewis rhwng y ddau yna ond Zeland Newydd sy'n dangos y ffordd yn fan hyn yn yr adran ganolradd